tufanye live pa TV. makamaka pa Migowi ndikuti konse kumene mukuonera kanema wanu tithokoze kwambiri kuti mwapanga chisankho chooneranso
Kanema makamaka madzulo ano pamene tikunena kuti tikhale tikupatsirani zimene zikuchitika kunoko ku Migowi. Tifotokoze kuti tsiku la lero ndi lachiwiri msonkhano umene wayamba dzulo ndipo ukuyenera kudzatha la Mulungu limene likubwerali. Ndiye pano pa Kanema tikumakupatsirani kuti mukwanisenso kuona kuti kodi kunoko kukuchitika zotani. Tinene pano kuti gawo limene amalitchula kuti South East Malawi Conference ndipo zochitika zosiyana-siyana mwamva ndithu azimayi akuimba komanso kanthawi kena mukhale mukuona achinyamata amene akuchitanso zinthu zosiyana-siyana kukondwerera komanso kusangalalira kuti ayi tsiku ngati la lero timve chiphunzitso chosiyana-siyana potengera kuti msonkhano umenewu ndi wa masiku 7 ndipo day number 2 limene ndi lerolo limene ndi lachiwiri tinene ndithu kuti zochitika zikhale zosiyana-siyana. Zina mwa zimene zikhale zochitika pano ndi chiphunzitso chimene madzulo pano amene akhala akupereka chiphunzitso chimenechi ndi Dr. Evangelist Ernest Kaonga amene ndithu nthawi ina iliyonse akhala akubwera pano kudzapereka chiphunzitso komanso kuwunikira kuti kodi moyo wa tsiku ndi tsiku tingakhale bwanji potengeranso ndi masiku ano mmene moyo wathu ukukhalira. Nde ifeyo tabwera kuno kuti inu ndi ife inu makamaka muone ife tili kuno kuona zimene zikuchitika komanso inunso mukwanitse kuona kuti kodi kuno zikhala motani. Nde kwa amene mmakudziwa ku Phalombe ndi tili pansika penipeni pamene ndithu tikangodutsa kuti tifike pamsika penipeni tili pamenepo pamene ndithu msonkhano umenewu ukuchitikira. Nyengo kuno ndi abata ndithu kukuoneka ndithu kuti ayi kulibe mphepo komanso kumwamba kusukuti kukuoneka kuti kungathe kugwa mvula nthawi ina iliyonse. Ayi nyengo ndi abata ndithu zimene zikuoneka kuti ukhale mwambo wa bwino kwambiri. Ife chomwe tingapemphe nchonena kuti mukhale pomwepo pali ena ndithu amene akuoneranso magawo osiyana-siyana mwina muli monsemo mmene mukuonera. Tithokoze kwambiri. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya ndipo tikhale limodzi kufikira pamene timalize mwambo umenewu cha nthawi inake chigawo cha kumadzulo pano. Pakadali pano tikuperekeni kwa anzathu amene akhale akuyendetsa mwambo umenewu. Chachikulu nchona kuti tikhale limodzi inu ndi ife musachoke pamenepo chifukwa chonena kuti chiphunzitso cha lero chikuoneka kuti chazamanso kwambiri mu utumiki umenewu wa Seventh Day Adventist chigawo chino cha South East Malawi Conference. Nde mmene fotokozera muja kuti amene akhala kuti patsa mawu amene akhala kuti thandizira kutambasula mawu tsiku la lero ndi Dr. Evangelist Ernest Kaonga. Mwina titero ndithu kuti tuyisire pamenepa pamene tikuyamba mwambo athu tipereke kwa amene akhala kuyendetsa mwambo umenewu tsiku la lero kuti apitirize ni mwambo umenewu. Ife tibweranso tikamamaliza chigawo chimenechi. Zikomo kwambiri. 1 2 1 2. Hi ladies and gentlemen, boys and girls, wherever you are. Tili live kuno ku Migowi pamene tikunena kuti lero ndi siku lachiwiri msonkhano umenewu wa revival. Tikutero kunena kuti reviving masiko series mukuziwa tikudusa ngati munyengo zovuta ngati ziko zimene zikufunika kunena kuti tikhale ndi Yesu Kristu kuti atithandizire munyengo zovuta ngati zimenezi. Kwambiri mukhala muli ndine msonkhano umenewu Patrick Mati. Tikudziwa tikulandireni abale amene mukutonera maiko osiyana-siyana ku Botswana, South Africa, Zimbabwe, Zambia, Angola, ku America komwe uko nonse mumve kulandiridwa. Tili live pa Nzati komanso Angaliba TV. Kwa anzathu amene sangathe kubwera pano tauzeni kuti angopanga search Back to God Ministries akhala akuona china chilichonse pa Facebook page. Tili live yeso pamenepo. Pa chifukwa chimenecho sindifuna kukudyerani nthawi mu tsiku la lero chifukwa chotita kutayirani kale nthawi. Lero amene akuyima ndi Evangelist Dr. Ernest Kaonga ndi amene akhale akulalika mu tsiku la lero. Zulo tinayi ndi Pastor Nsuka amene anayamba sonkhano umenewu. Kotero ndikuyitaneni nonse amene muli ndi maplani oti mbwere pano. Tabwerani nthawi ija yakwana. Pamene pano ndifuna timvere nyimbo kuchokera kwa Migowi Dorcas. Tabwerani kusogolo kuno, bwerani kusogolo kuno mutipasire
tiimbe nyimbo yanu imozi ndipene zikukhaliratu kuno ku Migowi ku Phalombe, boma limene la Phalombe. Tikhala tili pano kufikira siku la Saturday kapena kuti siku la Chiweru limene likubwerali. Kodi inu mwakonzeka? Ndeni mangofuna kuti anthu amene muli panono tapaseni moni anzanuwo ndi mwafunse kuti siku lanu latha bwanji. Anthuso amene mwayima kunsewu kuti afunseni anzanuwo kuti siku lanu latha bwanji. Akuoneka ankhawa, akuoneka achimwemwe, akuoneka ankhawa. Wow, no. Alright, ndibweraso pamene azimayi amenewa akhale akumaliza nyimbo yawo. Munthawi ino tate timvereni kuyimba kuchokera kwa azimayi amenewa. Bye for now. Kati mesatsika ukuta umaimbira sokolo ati tuchapa kati chapa kati chapa kati musani kazi mama alipo tu ndisana maliza kukwela Mulungu wanga alinane Yobu anati kala nishete Dinene ine Shonifikire ine Mulungu wanga alinane Kazi wa Yobu na Yesu anati Kolisi munga ngosi ya kupempera Ona ni ng'ombe mbuzi lianaso Zose za takiti nditu Yobu anati kala nishete Dinene ine Shondifikire ine Mulungu wanga alinane Yobu anati kala nishete Dinene ine Shondifikire ine Mulungu wanga alinane Odi abane sitinga imenji Monga mwana shida zicha Na ushabwe zicha Nenati Shondifikire Yobu anati kala nishete Dinene ine Shondifikire ine Mulungu wanga alinane Yobu anati kala nishete Dinene ine Shondifikire ine Mulungu wanga alinane Abase.
se kwambiri kuyimba kwa azimayi amenewa zimene akunena kuti chondifikira chindifikire, kuyimba kwabwino kwambiri mmene tikuteromo. Spiwe Nkhazi iwenso tazikonzeka, Spiwe Nkhazi iwenso zikonzeka uzibwera pompano. Ndi kunena kuti topic imene tinayo musiku la lero ndi topic yabwino kwambiri musonkhano umenewu. Topic ya lero ikunena kuti kodi tingachite bwanji kuti tilemere. What a beautiful topic. Kodi tingachite bwanji kuti tilemere. Inuyo takhalani pamenepo, ine ndime pano ndeti zoona zimene zikhale zikuchitika pamenepa. Koma mu nthawi ino ndi nthawi imene tikukhala nayo yoti tizimva nyimbo zosiyanasiyana. Ndeti kunena kuti kaya ndinu magulu aku CCAP mukufuna mutenge nawo mbali, bwerani nanunso muyimba muoneka. Ma TV onse amene tikuoneka ndi mbaliso imodzi ya promotion ya magulu amene akhale akuimba pano. Mu nthawi ino konse kumene mukutionera ndimundilole ndisiye stage imene m'manja mwa Spiwe Nkhazi atipasira nyimbo zake zokwanira imodzi. Mafuko kulibe, tikola
Tieni timpase so amewankulu uspiwe nkwaze chifukwa cha nyimbo yake ya bwino. Alright, munthawi ino mundirole achinyamata anzanga mulipo. Children's Ministry mulipo. Tabwera niso ninanu muimbe. Anthu onse amene akutonera tifuna talandire kwachitika zisomo kudowa komwe uko anthuso asonkhana amene tasonkhaniramu akuonera sonkhano umene live. Bwerani pamwamba pano pamene ndaimaine pano mubwere panopa tikulandireni soni anzathu kudowa kumene mukutonera ni madera ena onse amene mukutionera. Tili live pano pa Mikowi pamene tikunena kuti tikhala tili pano kwa wiki yonse. Lero amene akulalika ndi Dr. Ernest Kaonga ndamene akuima musiku la lero, ndipo topic imene tikhale tikuchita nayo musiku la lero ndi mutu wake kunena kuti kodi tingalemere bwanji. Kodi tingalemere bwanji. Tikudziwa aliye tikudusa mu nyengo zovuta kwambiri, nyengo zimene ngati ziko tikudusa mu financial crisis. Koma kodi mavuto amenewa tingathane nawo bwanji? Inu tumonga mukudziwa lero tili ndi gulu limene lili pasokolo pano, ma elders ammawa amene nthawi zambiri amakhala abale osangalasa kwambiri. Pachifukwa chimenecho mundilole stage lisiye m'manja mwa anyamata amenewa. Akamachoka anyamata amenewa zimayi athu amene muli pakati pathu mukonzekeranso nyimbo yanu imodzi akamachoka amenewa. Koma pano timvere kuyimba kuchokera kwa Mikowi Children's Ministries. Inu ife tikukunyadirani chifukwa choti inu mwakhala muli pamenepo. Tikunena kuti tili live pa Angaliba komanso Nsati TV amene ali main coverage yathu, komanso tili live pa Back to God Ministries. Pachifukwa chimenecho mundilole munthawi ino ndisiye mic m'manja mwa azisogoleri amene ayima kumbuyo kwangako. Bye for now. The trees are
Ernest Kaonga akhale akubwera pa stage pano. Auzeni aneba kunena kuti nthawi ija yakwana. Ndeni mafuna ndilengeze kunena kuti kuyamba mmawa nthawi ya 5:30 pakhala pakumaonesedwa mafilimu osiyana-siyana, mafilimu a Ambuye Yesu, mafilimu a China Mose, mafilimu osiyana-siyana anthu amene anachita zinthu zoziziswa m'Bible. Pachifukwa chimenecho ndimafuna ndikuita nineni kuti kuyamba mmawali nthawi ya 5:30 pazikhala filimu imene izikhala ikuonesedwa pamalo pano. Koma musiku la lero tikhala tikumvera nyimbo kuchokera kwa magulu amene tinawo musiku la lero, ngati azimayi athu amene ali pasogolo pano, komanso Migowi Children Ministries, komanso mwimbi wathu Spiwe Nkhwazi. Ndeti kuti simunachedwe, kaya ndinu a Muslim mutakubwera kutenga nawo gawo mu nthawi ya mayimbidweyi, kaya ndi anzathu a Catholic mutakubweranso nanu kuzatenga nawo mbali mmayimbidwe, kaya ndinu a CCAP. tikutero kuti tonse tendere limodzi. Mulungu wathu ndi mmodzi, tonse we are one. Pachifukwa chimenecho mundilole mu nthawi ino ndipereke stage manja mwa azimayi amene ali kumbuyo kwangako, ndipo akangomaliza amenewa ndikhalanso ndikubwera pa sogolo pano. Tateni timvere kuyimba kwa azimayiwa. Tirarikile madambo
ati Yesu azemwa sanga mwansanga. Kuzenda mosamaladi sichili bwino chimenechi. Titokoze kwambiri chifukwa cha nyimbo ya bwino imene atipasira azimayi athu. Pa chifukwa chimenecho amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana konse kumene muli kuonera msonkhano umenewu, yakwana nthawi imene tifuna tiyambe msonkhano wathu mu siku la lero. Ndiye imene tanenera kuti msonkhano wathu uli ndi nyimbo imene siku lina lilonse tizikhala tikuchita ndi nyimbo imeneyo. Pa chifukwa chimenecho tipemphe anzathu amene akutipangira za nyimbo iyi kuti atiyikire tiyambe kuyimba nyimbo imeneyi. Amene takhala koma titha kutha kuyima tenti imene. Senza ntanda undisate atelo Yesuyo tinataya moyo wanga kupulumutsawe. Senza ntanda undisate atelo Yesuyo tinataya moyo wanga kupulumutsawe. Ndizamtsatiraye ineyo ndizamtsatiraye mpulumutsi ondikonda ndizamtsatiraye ndizamtsatiraye ineyo ndizamtsatiraye mpulumutsi ondikonda ndizamtsatiraye. Ana ndisendeza ine fupi ndi iyeyo ndipo ndisankaye kayo ndizamtsatiraye. Ana ndisendeza ine fupi ndi iyeyo ndipo ndisankaye kayo ndizamtsatiraye. Ndizamtsatiraye ineyo ndizamtsatiraye mpulumutsi ondikonda ndizamtsatiraye. Ndizamtsatiraye ineyo ndizamtsatiraye mpulumutsi ondikonda
tizansatiraye. Tima moyo ndipeleka kwa Kristu konda. Iye mfumu yanga tizansatiraye. Tima moyo ndipeleka kwa Kristu konda. Iye mfumu yanga tizansatiraye. Ineyo tizansatiraye. Empulu osi oli konda tizansatiraye. Tizansatiraye. Ineyo tizansatiraye. Konda tizansatiraye. Mpulu osi oli konda tizansatiraye. Mpulu osi oli konda tizansatiraye. Sege maso kuti tipemphere. Mulungu wathu wokonda wokhala kumwamba, tikufuna tikukwezeni nthawi ino chifukwa cha ukulu wanu, chifukwa cha mphamvu zanu, chifukwa cha ulemerero wanu umene waonekera malo ano. Yehova, yakwana nthawi tsopano yoti mukayankhule ndi mayawo, mukayankhule ndi bambo awo, mukayankhule ndi msikana uyo, mukayankhule ndi mnyamata uyo, kuti posiriza tikakuoneni Yesu maso ndi maso. Zikomo Yesu, tiyamba kugawa tsopano mawu anu. Yehova, kagaweni ndinu, kuti posiriza aliyense akakhute. Ili ndi pempho lathu mwa Yesu Kristu tapemphera, amen. Ndofuna ndikulandireni ana a Mulungu nonse amene mwafika. Moni kulikonse kumene akuti sonkhano wana Mulungu kuonedwa malo ambiri kwa basi, ukuonedwa malo ochuluka, malonso ena alipo anthu angosonkhana mmene tasonkhanira kumakuonera pa Mzati TV, ena akuonera pa Angaliba TV, ena akuonera ma platform osiyana koma malo ena ndalandira malipoti kuti anthu ena asonkhana monga kudowa uko kumaranatha kudowa asonkhananso anthu ochulukanso ngati mmene takhalira pano. Moni kumeneko kumaranathako kudowako. Komanso ndalandiranso malipoti kuti ku Blantyre, Maranatha ku Blantyre asonkhananso anthu ochuluka kabena 600 700 kumaranatha girls uko. Moni kumeneko. Moni kumeneko. Kumaranatha boys uko, kumatindi kuluzu uko asonkhananso chimodzimodzi chonchi. Moni. Komanso pamisewu 4 asonkhananso
anthu osochuluka ndisaiwale akhoza kundidandaula kulilongwe Maranatha Girls kulilongwe yasonkhananso chimodzimodzi mmene tasonkhana pano komanso kuchilinga anthu enanso asonkhananso kwayikidwanso screen yayikulu kutereko ndikuoneka pa screen chachikulu. Mulungu ndi wabwino, Mulungu ndi wabwino. Ino kuti ndikaoneka pa screen ngati icho ndi masewera. Mulungu ndi wamasewera, Mulungu ndi wabwino. Haleluya. Ndifuna ndilandirenso ku Nkhulambe kwasonkhananso ndalandira malipoti amenewo kuti anthu ochuluka asonkhana. Sonkhano uno ndi wasala. Haleluya. Wasala. Inu ngati anthu akumvesera nsonkhano uno kudowa. Ngati anthu akumvesera nsonkhano uno kwa Nkhulambe. Ne iweyo uli pano pa chilinga usamvesere ndi wotembereredwa. Haleluya. Musalole ana Mulungu kuti mukhale otembereredwa. Musalole. Chifukwa Mulungu ali ndi cholinga ndi miyoyo yathu. Sonkhano wathu wa lero mutu wache ndawusankha kukhala kuti tingachite bwanji bwino. Ndifuna ndikuwuzeni mfundo abale anga zimene zikufunika mtipange kuti ifeyo mabanja mwathu muyambe kuyenda. Kaya ndiwe mnyamata, kaya ndiwe mtsikana, mfundo zozisunge kuti uzachite bwino moyo wako. Yehova ndi wabwino, nditokoze Yehova chifukwa dzulo panaliso phunziro labwino limene Pastor Nsuka analiphunzitsa bwino kwambiri, limene amanena kuti chifukwa chani kuli mavuto pa dziko lapansi. Ndeti napeza kuchoka mphunziro la dzulo ndi Pastor Nsuka kuli mavuto akubwera si chifukwa cha wina ayi, koma mavuto akubwera chifukwa cha diabo. Satana ndamene amatichitira nsanje. Satana amafuna ifeyo tizivutika. Satana amafuna ifeyo tizikanda, ifeyo tizikhala mphawi. Ndi zimene amafuna Satana. Satana ndamene amatibweresera imfa. Satana ndamene amatibweresera matenda. Satana ndamene amatibweresera njala. Ndi Satana amene amabweresa mavuto osiyana-siyana. Chifukwa chani amayenda bambo Bible iluza kuti kamusalira kanthawi kochepa. Ndiyafuna azunze ana Mulungu koma plan ya Yehova ndiyakuti Yesu akubwera posachedwa. Kusathana ndi mavuto amenewo. Posachedwa ana Mulungu musadandaule. Posachedwa akubwera Yesu Kristu. Kusathana ndi umphawi Yesu akubwera. Mukapita kuzipatala uko anthu akudwala muzipatala uko Yesu akubwera. Kusathana ndi mavuto amenewo. Ino mavuto amenewo prophet sangathane nawo, boss sangathane nawo, president sangathane nawo. Ndi mmodzi yekha amene akhoza kuthana ndi mavuto amenewo. Yesu akuyenera abwere Yesu. Nchifukwa m'buku la Chivumbulutso limati inde Yesu bwerani. Buku la Chivumbulutso limati inde Yesu bwerani. Chifukwa anthu akuvutika. Anthu ena ndi osaona. Anabado osaona mavuto amenewo sitingathane nawo. Prophet sangathane nawo. Yesu inde bwerani. Pali anthu ena anabadwa opanda miyendo. Ndi opunduka. Palibe amene angathane nazo zimenezo. Palibe. Anthu onse amzipatala mucho. Palibe amene angakachiritsa anthu onse. Nchifukwa buku la Chivumbulutso likuti inde bwerani Yesu Kristu. Msonkhano unamayina mambo lofuna ndikusimikizireni Yesu akubwera. Kuzathiratu nazo zimene zikutezo msasi. Tiyambe phunziro la lero ndaline nakale kuti mutu wache ndawusankha kuti titani tizingolira. Inde Satana akuzunza dziko lapansi. Inde anthu tikuvutika. Titani chimene ndifuna ndikusimikizira na Mulungu chakuti ngakhale Satana akuzunza koma Yesu Kristu ifeyo amatikonda kwambiri. Yesu Kristu amatikonda kwambiri. Yesu Kristu amatinyadira ine ndiye. Yesu Kristu akufuna atakupangirani china chake. Yesu Kristu afuna china chake moyo wanu. Nchifukwa nsonkhano wabwera kuti tichenjezane kuti tichite china chake.
chifukwa Yesu Kristu akufuna atichita chake moyo wathu. Tiseke maso tipemphere. Yesu inu wokonda, tikuyamba sopano tifuna tione mfundo teni zimene Yesu Kristu zikufunika ife tipange kuti tikachite bwino. Tikuvutika mayimbo mwathu umphawi osatichoka. Ena tikusowa ndi fizi ya ana yomwe, ena tikusowa ndi chakudya chawo. Ambuye lero lovekesani phunziro lanu chifukwa nanu sangamavutike pamene muna njira zonse munazika kale m'Baibulo. Nchifukwa tifuna tizione njira zonse zikomo Yesu Kristu chifukwa mutiyankha, mutiphunzitsa, mutidalitsa lero. Tichoke mwana aliyense ali wodalitsidwa chifukwa cha dzina la Yesu tapemphera. Amen. Ana Mulungu, ndifuna ndiwerenge mfundo 10 pano. Ndifuna ndiphunzitse mfundo 10 zimene zingatithandize kuti tichite bwanji bwino. Zikoli mwini wake ndi Mulungu wakumwamba. Ndamene alenga ziko lonse nalikhazikitsa bwinobwino. Tione kuchokera m'Baibulo la Yehova Mulungu wathu kuti tipange bwanji kuti tichite bwino. Amayi ndi abambo, Yehova anapereka mfundo bwinobwino. Ena amaganiza kuti ndaonapo anthu ena akupha mwana wawo kamuyika chigayo. Ena manena nkhani kayazona kuti chigayo chukugayitsa chinangomva maya mamba mudatopa kena wakufa ukutuluka ndi magazi papo. Ena amapanga zimenezo. Lero tikunena kuti kulemera kumene tufati phunziro pano si njira zake zimenezo. Haleluya, haleluya. Njira zake si zimenezo. Tikunena kuti ena anapha amayi awo ali chifukwa cha lemere. Ena anapha anawo, abambo awo, azichimwene awo. Kuplantaya kani ina inachitika. Kulwina anapita kwa sing'anga. Atapita kwa sing'anga choncho anamuuza kuti iwe ukuyenera kuti mkazi wako ndo yembekezera eti. Okay. Ukuyenera iweyo ukati tengere chinthucho. Ukati tengere chinthucho. Kani hii ndi kuti inachitika kuplantaya kundilanda. Anthu amafuna njira zofuna kulemera. Tifani kuzena mbira pazi bale hao, ena pazi bale hao, ena asanduka misala. Usazitenga bwino zikusokonekera. Haleluya. Nenkulu uyu anamuuza kuti kwati tengere chiti chimenecho. Kuti anapita kunyumba kwa kumana ni mkazi wake. Kuti ine twadona ndatopa ndi umphawi. Ndikulakalaka tilemere mkazi wanga. Iwe mzikani kamwe yako, ine mzikani kamwe yanga. Bwanji pamenepo maya zabwino kwambiri. Koma mkazi wanga ndikuuza pali plan na ndili sing'anga wanga wandiuza kuti titenge chinthu ichi. Akumonesa mimba chinthu ichi, titenge chimenechi. Tikatenga chimenechi tikachipereke kwa sing'anga kama kwezi simba. Mkazi wanga uchita bwino, uzishaina iwe, uziendera kamera yako, ile senseza kamera yako, shaina iwe. Kazali ili zimenezo bambo taimene mimba ili ni miezi 5. Kazali ni ndipo napita anasiya mama yake wasia. Panadusa mwezi wina anabweraso akazanga nthawi yoti tichite bwino timeneyi. Vuto lake mkazi wanga sundimvera, mkazi wanga sundimvera. Ndakuti munanga kati sizimenezo tiyeni tizijamva utaka umweyo. Teni ndo ndingape mwanayo chifukwa afuna kulemera ine.
ile nsambi ai nakuti mumuna ujani nsundi vera ndi nyumba muja tendele unayamba kuvuta yamba kumango kala ukanga mwezi kuti 7 mamuna ujati mwana abadwa atukuyo zona ufuna mwana abadwe ineyo tisademe ai ndidi kupa zamba kuoneka kuti nyumba muja mamba chuchu mamba kuvuta nyumba muja ndakuti mkazi anakanza kuti kulu uyu yakoza kundipadi kutulo kuti alenge chinthu chokufa kulemera kunde wakufuna kwambiri aliyense kulemera makufuna koma tifana ndikuzeni lero m'Baibulomo muli njira zolemera umanda kukupa wina. Haleluya ngati mukundimva muli njira zabwino bwino zoti munthu kuchita bwino ndipo aliyense akoza kuchita bwino. Haleluya. Yes, kuchita bwino. Ndiyeno mzimayi anaganiza anandika mwana kena kakakuluko bwana kakakulu lina mayimbekezera uyo anandika tena take tiwiri ndiye mayi kutawa kwao kani ndio chitika kwao pali langu ipo ndio anapita kwa mayi yake anafika kwauza mayi ziruko ndizi mayi alikuwa na mwana wanga zimenezo zoza usatana komasusu kala ditendere umakala mutu ndinkawa chuma chokwimira chimakala cha sumakala uli ditendere tofuna tikale ochita bwino ndima uli pansi buna bwino zosa kwimira zosa pita kwa sananga takuti usiku bene ujama anana kudamacheza mayi wanasagala pankuku dazuku wao akala pa sitting room ndi anacheza mpaka na chama 11 o'clock usiku kufika chama 11 o'clock chonchi akuti anayamba kusinza ndi anamala ati kugona tonse pompa ndi anagona mayi ujapa mwana wankulu ujapa kusabwira kangono kaja then akuna kwa koko anagona kuti mene amagona akagona pang'ono mzimayi uja amazuka ndakazuka amamva mmawendo mkangala tumena kukwirakwirana ndakamayi ndikumva chita chake ali yayi zabu kunovo mkumuzi olupanja tinakagona kribe mzena zanako asikugona kusisimukanso nthawi imene iyi sikuti nzimayi amango zisimuka iyayi amazisimuka chifukwa mkulu uja nali atafika ndi lupanga lake ni nkhwangwa yake atafika koma atapopera mankhwala imene anali kupopera walibwisa mankhwala ndi anali kupopera mawindo kupopera kuti anthuwa agone tulo tofanatu chifukwa yakalowa afuna kagwire ntchito yake anthu asazokeso anthu amalimba mtima ta mulungu ndakuti munthu uja anatsira mankhwala aja nawagonekadi anthu aja flat onse atagona flat choncho munthu uja nalowa nyumba muja ndi anayamba kumaphwanya khosi anayambira kumenya kupha mwana wake wamkulu kayo atapha mwana wake wamkulu amaganiza da kupha mkazi wake amafanana ndi mkazi mayi amaganiza kupha mkazi wake atingi munthu wake suna kule bwelobwelo ndi akuti akupha anaza mpaka chiwiri kachi pakupha anakamba kumenya mpeni ndi nkhwangwa kwa mayi uja ndi nyumba muja munayamba kumamveka chipungusowa moyo wa munthu ukamafa eti sikuti ungangofa kuti basi si ndi kunali ndi munali chipokoso mnyumba anthu aja osazuka ana uja mwana wina kufa munayamba kuyenda magazi ngati nsinje nyumba chikuphabe chinyamwala magazi fa kenako ndi pamene chifukwa cha phokoso limene linali nyumbamo maneighbors anakukira mmene maneighbors akutulukira mkulu yanaona kuti ndiphedwa apa anangolumba pa window kutawa kupita kulowa mchire limene limeneko nthawi yachimanga
sana munekezo tama ngandi anthu aja kuchipatala kafika chipatala mwana mmoza alatamveratu kunyumba kwako uja na miyambirira uja kafika kuchipatala wina ufanso au kafika umekuja amaye jana yasa nafe pambabe pamono ngana ikama kwa tanzandiza kenda kwa amaye jana sisimuka ndio kuti nkani mnachuka mawa apolisi anayambuya kani iyo chitika mblanta ya momwemo apolisi anayambuya ngana kenako anayangana muntu sanaoneke kusowa ntendere kuzene zintu zinazo kamapanga suzakhala ndi mtendere uzasuzika moyo uno mpaka na uzafe anamuyangana anakapeza pena pake wazimangile wazikola pamenepo chililimechi chakita kutuluka pale nchenche zili kukamwako anthu a Mulungu ndifuna ndikuwuzeni kulemera kwa kumeneko sikwabwino. Haleluya. Zimenezo ifeyo ayi chifukwa chake tabwera linsonkhano uno andimo msonkhano uno ndifuna ndikuwuzeni ndi lonchi chabe ya chinsonkhano chikulu chimene tizakhale nacho pompano. Tikufuna tiphunzire Bible tiliziwe chifukwa ambiri tikuzunzika, ambiri tikuvutika chifukwa sitinaliphunzire Bible bwinobwino. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndikufuna ndikuwuzeni Bible ndi chuma chobisika chimene anthu ambiri sanachizindikire. Bible ndi nkhokwe ya chuma koma anthu ambiri saziwa. Inu mwini wake chuma ndi Yehova wakumwamba. Mukamusiya Yehova wakumwamba ndi mmakapeza njira za kudazo, njira zoyipazo zimene supitirira komanso sukhala ndi mtendere. Amayi ndi abambo, ndikufuna lero tikambirane mfundo 10 zimene tipange kuti tichite bwino. Into 10 things mchizungu kuti 10 things zinthu 10 zimene zikufunika tichite. Tikama kuyamba mawu achonchi tiyambe kuchita mawu ato utengawo ndofuna tikachite zinthuzo chifukwa umphawi siwabwino. Satana amazunza na Mulungu ndi umphawi. Ifeyo ndife ana Yehova mwene wake wachumayo ndi Yehova wakumwamba. Mwini mapiri onse, nyama zonse, siliva ndi golide zonse mwene wake ndi Yehova wakumwamba. Satana samafuna tiliziwe Bible bwinobwino chifukwa mazuwa kuti mmenemo ndi muli chuma kuti nkhokwe ya chuma. Ana Mulungu msonkhano uno taphunzira zinthu zambiri. Pikizani kubwera, pikizani kumvetsesa zinthu 10 zimene zikufunika kuti tichite bwino. Fundo number 1 ndayitchula kuti be connected to God. Lumikizana ndi Mulungu wakumwamba. Ena tili pano sitipemphera, ena tili pano timangokhala basi. Ana Mulungu, fundo number 1 tiyambe pompano sunena kuti ndungunena zinthu izi tizichite kuti miyoyo yathu isinde. Fundo number 1 nyamata, ngati supemphera, ngati sulumikizana ndi Mulungu wakumwamba, ndifuna ndikuthokozeni anthu akumigowi chifukwa chobwera mu unyinji chonchi kumene kunde kusankha mwanzeru nde diru imeneyi. Mwatuluka mu nyinji kunjaku kukuzizira koma mwatuluka. Yehova akudaliseni. Fundo number 1 lumikizana ndi Yehova wakumwamba. Lumikizana ndi Yehova wakumwamba zinthu zakuzizayira. Yehova akayeresa njira zako, Yehova akawalisa nkhope yako, zinthu zazikulu zichitika. Yehova akakuyendera mpaka, Yehova akakuyendera nyengo zako zisinda. Point number 1 be connected to God. Lumikizidwa kwa Mulungu wakumwamba. Yohane 15 verse 5. Yohane 15 verse 5. Bible ikuti ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi. Wina aliyense amene akhala mwa ine, inenso kukhala mwa iyeyo azabala zipatso zambiri. Yesu akuti iyeyo ndi chimtengo chapakati chija kuzonena kuti chija chimakhala pakati chimtengo chija. Ifeyo akuti tili ngati nthambi, nthambi imalumikizika ku mtengo.
monga mene nthambi imalumikizika kuntengo, ifenso tilumikizike kuntengo. Ntengo umene inu ndine tilumikizikeko ndi Yesu Kristu. Yesu akuti iye ndi chintengo, inu ndine ndife nthambi. Ndikalumikizidwa kwa Yesu Kristu, ine ndikalumikizidwa kwa Yesu Kristu, iweyo ukalumikizidwa kwa Yesu Kristu, akuti kubala zipatso zochuluka. Ndili kupitirira verse 5. Verse 5 akuti koma amene salumikizidwa mwa ine uli ngati chinthambi chimene chaduka kuntengo. Chinthambi chikaduka kuntengo chimawola, chimauma, chimagwa. Ifenso zinthu zathu sizikuyenda, zinthu zathu sizikuyenda. Ifenso zinthu zathu zikukhala zogwaigwa. Ibe chifukwa china, chifukwa china ndi chakuti amayi ndi abambo talekezeka, sitikulumikizika kwa chitengo amene ali Yesu Kristu. Ena akuganiza kuti akhoza kupanga zinthu mwaokha. Ena pamapemphero pano sana bwere akunyoza, kuzikweza, akuganiza kuti angapange zinthu mwaokha. Ndifuna kuzeni tikuyenera kulumikizidwa kwa Yesu Kristu ngati tofuna kubala zipatso. Ndi Bible libiza kuti ngati sulumikizika kwa ine, Yesu Kristu akuyankhula akuti ngati sulumikizika kwa ine sungabale chipatso chimodzi. Siziteka ndifo yake zikukusokonekera iwe, zikukusokonekera iwe. Umadalira mphamvu zako, umadalira mphamvu zako. Kumakhala ni nthawi yoma mpempha Yehova wakumwamba, mwamuyankhula Yehova wakumwamba amatikonda, akusanzula naonesera kuti Yesu Kristu anasiya kumwamba nazatifera. Ngati amafika pa mulingo wotifera angati manejani ife. Yesu ngati anapereka moyo wake angati manejani ifeyo. Ngati anafika potipasa moyo wake angalephera kukupasa iwe geni iweyo kuti yendo, angalephera kukupasa madaliso iweyo, angalephera kukupanga mwana wako azikhoza ku sukulu iweyo. Ata Mulungu Yesu amatikonda, Satana akutinamiza kuti Yesu watisiya. Yesu sanatisiye. Vuto ndirakuti tazilekanisa ndi Yesu wathu, tazilekanisa ndi mpulumutsi, tazilekanisa ndi mwini ndalama ndi Yesu Kristu. Satana alibeka livonse. Haleluya. Satana alibeka livonse. Lumikizana nani ndine opanda kulumikizana nini bachizuka kuti you can do nothing. You know, nothing in the nothing yet. Kuti nothing in 2%. Hello? Sungapange kantu. Bachizuka kuti you can do nothing without being connected kwa Yesu Kristu. You can do nothing. Palibe. Kodi akati palibe ndio ndi palisitatu. Akati palibe ndio pali 5. Palibe ndi palibe. Nchifukwa yake ulibe kalikosa. Chifukwa yake wewe ukukanda. Chifukwa sukulumikizana ndi mpulumutsi wako. Sukulumikizana ndi mpulumutsi wako. Ena tikudalira nzeru zathu, ena tikudalira zisamba. Iwe usadalire zisamba, dalira amene analenga zisambazo. Nchifukwa yake asing'anga nawonso amafa. Sadalira anthu amene amafa. Ashi agogo ena amadalira agogo amafa. Ata Mulungu dalirani kwa mpulumutsi wathu Yesu Kristu amene anafa koma anatsukako. Fundo imeneyo yofunikira kwambiri. Nchifukwa yake m'Baibulo pa Mateyu 6 verse 33 hauti funani kaye ufumu wa Yehova. Funani ufumu wa Yehova. Mateyu 6 verse 33 funani ufumu wa kumwamba. Inu ndikondera ndi anthu akubigowi kuno mene mwatulukira mukuonesa kuti mukufuna Mulungu wa kumwamba. Togoze ngati mene mwasokana kuno anthu ena asokanaso malero osiyana. Ena akuonera pa Facebook, ena akuonera pa TV. Anthu a Mulungu funani ufumu wa Mulungu. Ndipo zonse zimene mufuna zizabwera kwa inu. Akuti mukamfuna Mulungu chonadi zonse zimene mukuzifuna zizabwera kwa inu. Ndino wina ananena nati mawu ananena mkulu wina anati anthu amene
amasiya zinthu zawo m'manja mwa mulungu kale amazaona dzanja la mulungu likusogolera zinthu zawo. Dzanja la mulungu zimaana zimzamba kuyenda ino zimzaenda ndi mulungu sizimavuta ino anthu ena amagwira ntchito kunyamula zinthu zompiripiri uma geni silikuoneka. Aleluya. Akodi mulipo Migowi. Atanena amene wamphamvu mulipo Migowi. Ukasiya zinthu zako m'manja mwa mulungu, dzanja la Yehova libwera. The Bible says those who leave everything in God's house will eventually see God's hand in everything. Kaya ndiwe mwana wa skulu, kaya ndiwe upa ntchito, ukasiya zinthu zako Mulungu, uzaona Mulungu akusogolera ntchito yako. Uzaona Mulungu akusogolera dzanja la Yehova, umangoona ndipo zinthu zizivutaso, umangomeza zikuyenda zoka. Inu bwanji, basi Mulungu, supanga, sutangwaso, koma ukamazi chitaweka ndezi mashupa. Haleluya. Oloka kapha habari yako ndi amakubwerera kutula habari yako omweacha. Haleluya. Amakubwerera usiku. Ndaona wina ngozi zingwa chani atagona. Inu munapha habari yanu inu. Haleluya. Zinthu za Yehova, ukayika Yehova mu zinthu zako, umakhala ukona tulo, zinthu zako zikuyenda. Ana Mulungu anthu amene amayika Yehova pasogolo, zinthu zawo zimayenda. Ndiye wina ananena kuti put God first. Uyike Mulungu akhale namba 1 moyo mwako, ndipo iwe Yesu zakhala njira, iwe Yesu zakhala chisiriza. Anyamata mukayika Mulungu pasogolo, ndikukumbukira ine nayamba kumuopa Mulungu ndili wa chinyamata, ndipo Yehova wandichitira zoopsa moyo wanga chifukwa ndinamuyamba Yehova, kumulemekeza Yehova, kumpembedza Yehova. Nasankha chisankho kuti ndiziyenda ndi Mulungu wakumwamba ndili wa chinyamata. Yehova ukamuyika pasogolo, dzanja la Yehova ukaliyitanisa zochita zako, uzakhala chisiriza, uzakhala wapamwamba. Haleluya. Put God first. Jesus wa kuti put God first. Ika Mulungu khawo pamwamba, ndipo iwe Yesu zakhala chisiriza. Ata Mulungu azilemekezeka nthawi zonse ngati mene mpeni umalemekezera chogwirira chake. Inu munayamvapo siku lina mpeni ukuti ndasongoka kwambiri ndasongoka ndikhoza kutema ngakhale chogwirira changa. Munaonapo mpeni ukutema chogwirira chake ichi, mpeni ukutema chogwirira chake zingatheke? Sizimatheka. Ana Mulungu zikayamba kukuyendera, usanyoza Mulungu wako. Haleluya. Yes. Lero tikuphunzitsana pano kuti tichite bwanji, kuti tichite bwino. Ena anazikakuyenderani, zikayamba kunyengerani, usanyoza. Kaya utasongoka bwanji, kaya utalemera bwanji, kaya utakhala ndi ma PhD angati, kaya utakhala wochuka bwanji, usazanyoze Mulungu wako wakumwamba. Ngati mene mpeni sungachekere, sungadulire chigwirizira chake, chitengo chake. Ifenso Mulungu wathu akhale wotigwiriziza, tizagwira ntchito yabwino ndipo tizatukuka. Wina anayankhulanso mawu akuti galu kaya atathamanga bwanji galu, koma nthawi zonse simuzamva kuti galu mchira wake ausiya kupalombe, iyeyo ali ku Migowi. Anathamanga kwambiri galu ameneyi, ndiye mchira wake anausiya ku palombe, iye wafika kuno. Galu amathamanga zingatheke? Sizitheka. Ola atamange bwanji mchira wake ulipata, ulipoka. Ola alumphe bwanji mchira wake ulipata. Inu ifeyo oluzitiyendere bwa otuchite bwanji, tusalekane ndi Yehova Mulungu wathu. Haleluya. Ngati mene galu sangasire mchira wake, ifeyonso tiziwe kuti ifeyo ndi Mulungu wathu zitisalekana.
ata Mulungu ndifuna ndikusirikizireni kusiyana ndi Mulungu ena zikamba kwayendera amasiyana ndi Mulungu. Munthu amene wakudalisa ndi Mulungu. Amene wakudalisa ndi ndani? Mulungu. Ndiyeno zamba kuyenda wasiya kupemphera. Anthu ena ndi ambirimbiri kaya kumigoyi kuno sizichitika koma ndifuna ndikuuze anthu ena tindalama tikangopezeka tochepa ine neolembera ine kuchalichi yayi awa mwene wake ndalama ni ndani? Mulungu wakumwamba. Wakudalisa iwe ni ndani? Kusiya kupemphera chifukwa zokuyendera ndi misala. Umakhala ngati wakwera mtengo umakhala ngati wakwera mtengo ndi wakhala pa chimtengo ichi ndile ukutenga so ndikuyamba kudula mtengo umene watani wakhalira. Zikuthera bwino uphazamuka pamenepo ugwa ukamenyesa pansi andi ukapita msanga ndiwe mtengo uzibwera pambuyo. Mtengo uzikusatira umene usweke ukusatira ndi ukakagwa pansi chimtengo chija chibweraso chikutaniso chikubata kupasa mulaso. Ana Mulungu oluziyambe kuyenda bwino bwanji. Hello. Oluziyambe kukuyendera bwanji. Usazapange mistake. Kudaife. Dai Mulungu chani. Kusiwa. Yehova atafuna kuza kumenya mbama iwe kufa pompa. Inu oluzikuyenda bwino bwanji. Olutapeza banji. Olutapeza nchito. Usazapange mistake. Yosia kuyenda ni Mulungu wako. Hallelujah. Hallelujah migowi. Yes. Ana Mungu tuone fundo zina. Fundo number 2. Fundo yamba lumikiza nalenda. Hello. Panga ubwenzi ndi Mulungu wako mwamba. Fundo number 1. Zinthu izi sikudi ngoyankhulayi. Ndi zinthu zimene ninazichita ndipo zinandiyendera. Hello. Ndikufunda ndikuze sikuti fundo izi nangomva ndi fundo zimene ninazichita ndipo zinandiyendera. Iwenso zikuyendera. Fundo number 1 panga ubwenzi wabwino ndi Mulungu wako mwamba. Fundo number 2 ndikuti uyambe kugwisa ntchito munthu wakowo. Inu kodi tikamapemphera tabwera kuchali chikuno tayamba ubwenzi ndi Mulungu wako mwamba siyacho? Hello. Tayamba ubwenzi ndi Mulungu wachani akamwamba. Kuzikuthandauza kodi zikuthandauza chifukwa tayamba ubwenzi ndi Mulungu wako mwamba ndi Mulungu wako mwamba atumiza ngelo kuzaika ndrama mtumba mato. Hello. Ne Mulungu wako mwamba abwera kuzakhutura ndrama mtumba mwakomo. Ai sikuti Yehova abwera kwaika ndrama ku banki kwako. Sikuti Yehova akubweresera zinthu. Choyambirira tipanga ubwenzi ndi Mulungu wako mwamba. Number 2 tiyambe kugwisa ntchito mutuwo. Iweyo tu ineyo inuyo tinalengedwa ndi Mulungu wanzeru kwambiri. Wina aliyense pa lazima Yehova nampasa nzeru. Timaganiza kusiyana ndi agalu. Timaganiza kusiyana ni ng'ombe. Timaganiza kusiyana ni mbalame. Ifeyo Yehova anatipasa nzeru. Ifeyo Yehova anatipasa kutekera. Ukapanga ubale uchoyamba ndi Mungu wako mwamba. Ndiyo yamba kuganiza kuti ndipange chani. Hello. Muzo yifajachi. Na Mulungu. Yesu wakonzeka afuna kuchitireni china chake. Yesu wakonzeka afuna kuchitireni china chake. Koma vuto ndira kuti ambiri ife sitikuchita china chilichonse. Ndina kuti after kukonza ubale wa ndi Mulungu ena nango yamba kumango jijika asa nakonze ubale wa ndi Mulungu. Choyambirira konza ubale wa ndi Mulungu.
chachiwiri ukhale pansi uganize. Ndipo chisuzo kuti manena kuti think outside the box. Muyambe kuganiza kuti nditani kodi utapanga ubale ndi Mulungu ambuye azakupasa plani. Usayambe chinthu usanamfunse Yehova plan. Ena mayamba chinthu chikalasokonekera ndi amabwera ambuye zinthu zanga azisimkuze. Munasokula nokha kaya. Haleluya. Haleluya. Munasokula nokha kaya. Choyambirira pangano ubale ndi Mulungu wamwe. Kenako Mulungu wamwe mamufunse maplan. Kena muyambe kuganiza. Yehova azakupasani plan yoti muchite. Ndio inanena kuti iweyo uli choncho mene ulilimo. Soina ndo chita bwino, ndo chita pang'ono, ena ofutika. Ndio kuti iweyo uli choncho chifukwa cha momwe maganizi. Chifukwa ya kuti ena ndi anagivirata ndife tomwe. Ife anyongorosi ife akamfanfanfuchete ife akampamfanfa. Ne Mulungu akudalisa bwanji. Haleluya. Ine amene sindikumumva wamphamvu. Haleluya. Musazionere pansi ana Mulungu. Ndife ana amwene wachi. Inu ndine anachita kuti fera pantanda paja magazi kumatuluka amakuwerengerana amakunyadirana koma Yehova akufuna inu muganize uli mpake kenakake. Haleluya. Akuti kuruina ochoda wine and dine ananena kuti tili mmene tili chifukwa cha mwene timaganizira. Ena tinagivirato leo chita ndezi kuyendera. Halo ndezi kuyendera. Ai yamba kuganiza kuti ndikakapangisha. Yehova akudalisa. Ndifuna ndikupaseni chisanzo cha kuganiza. Kama kuganiza sio kuzufuna kuganize ukakhala ndi degree kapena ukakhala ndi PhD. Ai zimene ukhanazo zabwino koma mmene uli pamene bobo Yehova akhoza kugwiritsa ntchito zazikulu zikuzochitika kuzina mwayiwe. Mkulu wina zina lake Zakeyu. Munamva poza Zakeyu? Zakeyu ankafuna akumane ndi Yesu. Koma vuto palali vuto kuti nthawi zonse Yesu akamayenda amayenda ndi chikhamu apakuonesa ochepa apa. Fwa Yesu akadiesa amadiesa anthu 25,000 apata chepa kapena 700 kapena 800 ababa. Koma pamene pamayenda Yesu Kristu pamakhala anthu 25,000 osawerengera ana ndi akazi. Amuna okhaoka 25,000 ndoti migowo yonse ikhoza kuzaza ndi anthu kuchoka kuchipatala kukafika mmene atamakhala ndi Yesu. Fwa nthawi zonse amachuluka ndi azimayi. Chimpanda cha chipata kuzaza ndi anthu pamene pamakhala Yesu Kristu. Atamu ndiyakuti Zakeyu amafuna muone Yesu. Koma Yesu amakhala pakati pa anthu zonse. Vuto lina limene analo Zakeyu nala kuti anali wamfupi. Ndiyakuti ndine wamfupi komanso Yesu amakhala ndi anthu. Yesu amakhala pakati. Ndi atali wokha amene akhoza muona kuti uyo Yesu uyo. Koma ndi afupi tingamuone ngati. Ai. Nditamvani chimene apanga Zakeyu anaganiza. Haleluya. Zakeyu anadani ndipange bwanji anapanga plani. Inu mgwena mpange plani kuti ziyende. Ana Mulungu mgwena mpange plani kuti ziyende. Mgwena mpange plani. Osangokhaliratu, osangogivirato. Zakeyu sana giviretu. Zakeyu sanango kuti basi fera kamva fitete ife anyongolosi ife anyanyani. Anapanga plani. Yesu ndikumana naye basi. Yesu anidalisa basi. Mazuano pofunika tipange plani. Zakeyu akuti anapanga plani. Anatamanga msogolo. Anakapeza mtengo. Sanali wamfupi. Choyambirira kuganiza naye kuti ndi adusi anthuwa. Kumene kubwera Yesu yuko ndisogole ndikakhale kusogolo. Ndakakhala kusogolo. Akapita kusogoloko anakapeza mtengo ndikukwera. Anaza kuti
ine ndiziona pamwamba munthu ndi wamfupi koma akwanisa kumuona Yesu chifukwa alipajani paganiza plani sikuti plani ufika urupite kukhala ndi degree kukwera kuti ndiganiza ndikapita kusogona ngone mtengo ndi degree pene pafunika ma degree pene ai inu Yesu wakonzeka kufuna kukudalisani Migowe. Yesu wakonzeka nifuka nsokano uno wakonzeka Yesu akufuna apereke madalitso nyumba mwanu koma chofunikira ubale ndi Yesu Kristo. Tikalonga ubale ndi Yesu Kristo tiyambe kuganiza kuti tipange bwanji maplana amenewo ambuye asokolera zozikulu zichitika. Haleluya. Azakeyo anakwanisa kumuona Yesu ndipo Yesu anawuza Zakeyo sika wayesesa mwana wanga mazulu ano Yesu Kristo akuza kuyankhula ndi mwana wanga wayesesa mwana wanga wapanga ubale ndine tapanga ni ubale chimene chikukanikisa ubale wa ndi Yesu Kristo nguchezewa chimene chikupangisa kuti Yesu Kristo ndinu msakhale pa ubale wabwino enano aliyesa kuchiziwa ekwepeka paeka ine sindingaziwe koma ino mukuziwa tapanga ubale wa ndi Yesu Kristo kachiwiri muyambe kuganiza kaya sukulu siku yenda bwino panga ubale ndi Yesu Kristo tayamba kuganiza ndipange bwanji maplani anje Yesu Kristo adalisa maplani amenewo ndipo ziyamba kuyenda. Atamungu Zakeyo anaukona Yesu Kristo ndio wina anayankhula nati mkulu wina anayankhula nati anthu ambiri ndi osauka zona anati anthu ambiri ndi odani osauka vuto ndirakuti anthu ambiri anagiva kale anafika poti ife anasauka ife ndipo ndikuze ndivuto lina imene makhala poso vuto limene makhala kuti ambiri timadalira boma. Halo kuma bomao sakutithandiza bomao bomao iwe boma lindabwere lipase ichi ndalama liyense bale ndiyankheni inu siyani kulimbana ndi boma. Haleluya. Siyani kumatukwana anthu inu njira zilipo zophweka choyambirira konza ubale wako ndi Mulungu wakumwamba. Haleluya. Chachiwiri yamba kuganiza ambiri ife tinagiva atudikira tiyike boma lakuti ndilizatipangiriza zakuti mkhumudwa kaya anthu a Mulungu vuto limene lilipo ambiri sitiganiza ndio kuti someone anati anthu amene amaganiza ni 5% woka kuti ndipange chani ambiri anagiva ena mangozuka mamawa basa nyamula njinga yawo kwa nyamula anthu bwera basa anagiva kuti sanga pangeso china chake. Mistake taganiza kuti pambali kabaza imumpase wina ziyendesa mulembe wina azikuyendesana imene inu muganize zina. Haleluya. Osagivai akuti ni 5% yoka imene anthu amaganiza komanso pambali pa 5% 10% imaganiza kuti imaganiza koma siganiza but they think that they think but they don't think. Akuti 5% ndi imene imaganizadi chifukwa chake anthu olemera makhala ochepa ini kumigoyi kunoteke 5% pa gulu ndingoteka kakona kakoka koma kulosa ausiriganiza ndepalika 10 kama zionesa ngati kuti ko kama ganiza Mulungu kama karamta ya Mulungu sikapemphera basi kama ndifo yake 10% hiyo sidalisidwaso ndi akuti 85% ya anthu ndimene inagiva icho ndifanye osauka ndi ajani olemera ndi ochepa chifukwa chani anthu anagiva anthu sakumpasa Yehova maplani yawo pachizungu amati start dreaming tiyambe kumalota. Fundo number 3 kuma kulota usati kulota kwa maloto au usiku acha ayayi kuma kuyambani kukhala ndi masomphenya ndikozo panga chako ndikozo panga chako. Haleluya. Masomphenya amene Mulungu adalisa ndipo zikuyendera. Point number 3.
point number 3 tikunena kuti yambani. Pachizungu tikuti cha begin. Bichichewa tikuti chani yambani. Vuno yake ndakuti simukuchita chilichonse. Ena mata cheni ndiyamba mwezi wa mawa. Mwezi wa mawa ukafika ai Juni yafika ai December. Muzayamba ino. Muzayamba ino si muzayamba. Fundo ya chitatu tikuti yambani. Liti mawa. Fundo ya chitatu tikuti yambani. Pampano. Ndikuti ngalufuna kuyamba yamba ku begin to begin. Ngalufuna kuyamba ngalufuna kuti kuzipanga kenaka yamba kuti uyamba. Ino fundo imene yoyo ambiri imapusisa tana mapusisa amangoti hati yamba kupanga kenaka hati yamba kukatenga zanzanza hati za ya masiku akupita umphawu kubeya mko yambani kuti uyamba. Haleluya. Fundo chitatu kuti yambani kuti uyamba. Ndi wina akunena kuti akuti you don't have to be great. Wina maganza kuti ndisapeze kai zambiri ndizayambe. Hello. Ela mari yani zakhale kai ndi pambo wambiri. Sindikuyamba chifukwa ndilibe mpamba. Ne Zigzag anayankhula mkulu ndati Zigzag anati mujizungu anati you don't have to be great. Sukwena kuti ukhale wankulu ndizambiri to start kuti uyambe, but you have to start to be great. Chimene chimafuna kuyamba ndi chani? Kukhala nkulu kapena kuyamba? Kuti ukhale wolemera ndi kuyamba chimayamba ndi chani? Chimayamba ndi kuyamba kuti ukule, kuti ukhale ndi zambiri. Haleluya. Uyera uyambe kuti ukule. Osati kuti ukule ndi uyambe. Ai. You need to start to be great. Sumakhala great to start. Tiyemera tiyambe kuti sitiyende. Wina anayankhula mawu wanati Jean Twine anati chinsisi chakuchipita pamwamba chikugonera pakuyamba. Mark Twain anayankhula chinsisi chakupita pamwamba chikugonera kuyamba. Ndipo kapoka wadani amayi yambani anyamata yambani ashimwene yambani. Sikuti uzake chisudani zapita pasogolo nza usana yambe koma umayamba chisisi chakuchita bwino chikugonera pakuyamba. Fundo number 2 tikuti yambani kuti ziteke. Ndi wina anayankhulanso zina lake Lydia Sweet anati do it now. Uyambe now, si pano. Now nditi pano. Do it now. Uyambe pano. Anasukulena akuti mayeso ali July. Zafika May. Ndizapanda. Anza kwanzero ayamba pati. Iwe ukamaza ayamba iwe akuta akubwerera. Ndakuri do it now. Upange pano. Ena ndi akuti zoti mawazo sometimes later becomes never. Umazapezeka mawa sukubwera. Mawa sizikutekabe. Mawa pagwa futolina. Do it now. Yamba pano mama. Yamba pano chemwali. Yamba pano. So kanono wabwera kuti tiphunzisane kuti choyambirira tikulizane ndi Yehova wakumwamba. Kachiwiri yambani pano. Kachiwiri yambani kuganiza usiku pano chonchi. Mukayambe kuganiza usiku pano chonchi. Osatazama ngonera naonera da poto ya ninjinga naneso njinga. Yani zindasi naneso manda. Kaganize kampepe Yehova akupasa plani yako. Haleluya. Yambani pano. Ndio wina nana kuti volume maklabu kamacha mamawa
ndi pamene ena makhala kunyong'olera tulo, koma iweyo kukamacha mamawa uzikhala ndi zinthu izi ziwiri, uzisakhapo pa zinthu ziwiri izi: kupitiriza kugona kapena kuzuka kukayamba. Mamawa kukamacha musakhepo pa zinthu ziwiri izi. Ndiye ndikupita pa point number 4. Point number 4 ndikufuna kuti ndikamabwera ndibweranso tu msonkhano utangoyamba apapa tungopanga introduction ya msonkhano weniweni, tikuti launching. Ikupanga apapa ndi launching. Malo ano ndizabwera bwinobwino kusapanga msonkhano koma izakhala September. Ndikamabwera September ndikufuna ndizakumane ndi amayi anyamata ndi asungwana amene azanene kuti tinamva pano zikuyenda. Hallelujah. Launch tukupanga panoyi tikubwera September. Ndikamabwera September aba ndi moni chabe ameneyi kukubwera zinthu. September kukubwera zinthu. Tikufuna miyoyo yathu kuti zindikire kuti mwa Yesu Kristu ndi amene muli zinsinsi zazikulu. Hallelujah. Koma tisadikire September iyo yayi. Tikunena kuti start now. Yambani pano. Ana Mulungu tiyamba point number 4. Point number 1, mawa nizafunsa ndilalikira ineyo lachitatu. Mawa kulalikira Pastor Nsuka, ine nizalalikira lachitatu. Ndikabwera fundo izizi ndizafunsa amene azayankhe ndizapereka paso. Hallelujah. Fundo ndikupereka pazi ndizazifunsa. Ndikazazifunsa ndizapereka paso pompano. Hallelujah. Point number 4. Point number 4 akuti 10 life allowed kuti disentemiyo yatu. Point number 4 akuti yamba start small, yamba pang'ono. Ebalia ivedia mabaya abusango liyamba tinapa poyambira fe tikabe ife yo ai sidu na ukabe ife yo ya ife sidu kuti ukabe iyayi ife tikutana kuti yamba ndi pang'ono. Hallelujah. Yambani ndi pang'ono. Zinthu zabwino zambiri zimayamba zing'ono. Zinthu zambiri zimayamba zing'ono. Bible analemba nkhani imene pa Zakaria chapter 4 verse 10 akuti who despises, ndi ndani amene amanyoza zinthu zing'ono. Ndi ndani amene amanyoza zinthu zing'ono. Chifukwa chosaziwa, chifukwa zinthu zazing'ono ndi zimene zimapanga zinthu zazikulu. Zinthu zazikulu zimachokera ku zinthu zazing'ono. Ndi opusa amanyoza zinthu zing'ono. Bible kuti msakhale opusa, musamanyoze, musamaderere zinthu zing'ono. Ndi mkulu uyu Dr. John Taban anati all good things, zinthu zonse zabwino that last, zimene zimakhala nthawi yayitali, are bowed from the bottom. Zimayamba ndi zing'ono. Ndio pasali chisanzo cha nyumba ili pansewu, nyumba ya post office hii. Kodi inayamba kuoneka kumwambako? Inayamba kaye pati? Pansi. Anayamba kaye kukumba? Pansi. Zinthu zabwino zimayamba zing'ono. Hallelujah. Zimayamba zing'ono. Zimayamba pansi kumakula kena kuoneka nyumbai. Sewu anayamba kumachechamo kaye uzu kaye kena konsewu waoneka. Zimayamba kaye zitani pang'ono. Hallelujah. Yambani msaziderere. Chemwai msaziderere. Yambani pang'ono. Sikana ukoza kuyamba pang'ono. Kuzo yamba usati ndikapanga hule ungovapo mulungu zangu kuocha ukoza kuyamba kupanga zako iweyo kuzo yamba kupanga zako inumai mkuza kuyamba kupanga zako Yehova nakupasa nzeru wina aliyese Yehova na mlenga ni nzeru mkuza kuyamba kupanga zako sikono yamba ni kupanga zako sikono. And when you build a house kama manga nyumba you start with foundation. Nyumba hiyo na mali foundation pants tena kumakwera. Ndakuti chinthu chimozi chokha chimene chimayamba pamwamba chimathera pansi ndi manda. Manda timayamba pansi ngati timayamba cha kukumba manda timayambira pati
manda kukumba timayambira patu pamwamba, tikakafika pasi timatatani tamaliza. Chintu chache chimenechi chimayambira pamwamba ndikuthera pasi ndi manda. Koma zinthu zonse zabwino zimayambira pasi kuthera chati pamwamba. Ndi amene amafuna kuziyambira pamwamba ndi manda. Ndi chinthu chakufa, cha zinthu zakufa. Apa Mulungu zinthu zabwino zimayamba pang'ono pang'ono. Todi Tanzania chatawa ndakupereka chisanzo akuti zinthu zazikulu zonse zimayamba pang'ono pang'ono. Ndikupaseni chisanzo china. Mvula ikamayamba kwa kenako to imayamba kayeka mmozi to kangati igwata to kangati mashawazi ta kenako kenako simangofikira mvula kuli zinthu zonse zabwino zimayamba pang'ono. Haleluya. Zimayamba pang'ono. Kakale mvula imayamba toto. Osamaziderera kuti ine ndinkanthu, ine ndili chinthu kuti niyambe. Komwe chinthu chako ukachiyamba pang'ono ukamakwera nacho mbesi chizatha. Koma ukangozipeza zinthu zambirimbiri zazikulu kale, ine mundu kupasani chisanzo, pali anthu ambiri olemera amene akamwalira masira zinthu zawo anawo sizitenga nthawi zimatha. Haleluya. Ndaonerapo ana mbirimbiri poka mwanayo azikhala makolo ake amamukonzesera anayamba naye pang'ono. Koma kungofikira zino zinthu ana mafa kwathu Kalonga kunali mkulwina chikwaya olemera ndi akuti anamwalira mdala ndi anasiya magalimoto 5 BMW Benz 4x4 Hilux Land Cruiser dala wamwalira. Ndi kamwana kakakulu kanali ka 17 years. Nthawi yomwe kamwana kakutenga makii onse wankulu ndine bana ndeka mamawa kakuyendera ina matenda kakuyendera ina mazulo kakuyendera ina. Siku lina kanapita kumbala kanakama mowa kumeneko sikana mwepo mowa bwino kama mobisa panova ndala wafa kakuzimva kuti inu zinthu zongozipeza zambiri sizipitirira. Haleluya. Kamwana aka katamwa mowa kana suta ndikanamba kuita na mababy kakena apa kakale apa kakababy kena ndala titenga tuma baby dija tenga ntansi zake kukwera nato ngale moto kumayenda nato ndi chifuka kanalizera kakosa kwima kanaiponda gali moto zinthu zoyamba zambirimbiri sudazizolowere kanaibisa gali moto ndi panafika pena panali hampa gali moto inalumba kulumba saziwa kuti ucheni gali moto mwenaka naipeza bwanji angoona ngati chibwana gali moto inalumba kakwa mbridge mwana nakamenyesa mutu pa Calvary mwana anafera pompa 1 week mwana anatafa. Zinthu zoyamba zambiri kale si zabwino. Haleluya. Zinthu zabwino umayamba pang'ono ndipo business imene wayamba pang'ono sigwa anakwata sigwa migowi kuyambani zinthu pang'ono lemekezani zinthu zing'ono ndipo zazikulu zisabira. Chifukwa cha nthawi nditamange tipite pa fundo number 5. Fundo number 5 ndingachite bwanji bwino aliyense akhoza kulemera pano bwino aliyense akhoza kuchita bwino. Fundo number 5 ndikuti choose friends who have value. Sankha anzako amene akuphunzitsa zinthu za nzeru. Chisiru chikuthandiza cha tindi anzathu ena amayi anzathu ena asiru ndi iweyo uli anzako iwe chisiru zakoso chisiru akuthandiza cha muziuzana pa usiru ta
Haleluya. Sankhani anzanu bwino. Sankhani anzanu bwino. Ena pala anzatu ena amene azingotiuza za uhule basi. Ena azingotiuza za misecha. Uziwa mara moni mukapangeke na kake. Haleluya. Sankhani anzanu amene akuthandizeni. Amene akuthandizeni kuti zinthu zanu ziyende bwino. Choose your friends who has value. Akorinto akunena kuti Akorinto chapter 15 akutoyamba Bible Yesu analemba sokhani imene kusankha abwenzi bwino. Akuti Akorinto oyamba chapter 15 verse 3 akuti musapusitsidwe chifukwa anzako osokonekera amaononga chikhalidwe. Corrupt friends amaononga khalidwe bwino. Gaya kusukulu ngati umayenda ndi okhoza nawenso umayamba kutani khoza. Ukamayenda ndi achuma nawenso umayamba kuganiza mwa kuchuma chuma. Ukamayenda nazako pamphawi nawenso umakaya ife abongololo ife. Ukamayenda na bongololo nawenso uziganiza mwa ubongololo. Ukamayenda ndi anthu olemera nawenso umatola kuti nzeru. Haleluya. Ndikuti ndikubwera atu September, ndikubwera September, ndikufuna ndizamve muzandiuze inuyo kuti phunziro lija linatithandiza. Haleluya. Ndikubwera nzakhala pano ndisonkhano September zakhala 2 weeks. Pano ndikhala 1 week. Koma nzakhala pano 2 weeks. Ndikufuna ndizamve anyamata, ndikufuna ndizamve amayi, ndikufuna ndizamve abambo kuti phunziro lija linatithandiza. Nkhani ina imene imathandiza kuti uchite bwino yamba kuyenda ndi anthu ochita bwino. Haleluya. Yamba kuyenda ndi anthu okhoza. Kusukulu sankha anzako okhoza. Kuntchito yenda ndi anzako amene ali maganiza bwino. Anthu anzako amene azikuuza maplani a business amenewo ukamakenda nawo amenewo sikuthandiza. Ana Mulungu Bible analembanso 1:0 Solomon anati yenda ndi anzeru ndipo uzakhala wachani anzeru. Yenda ndi anzeru uzanda kukhala wanzeru. Iweyo ni osauka chifukwa umayenda ndi anzako osauka. Anthu amene tilimene tililimu chifukwa cha anzatu amene timayenda nawo. Iwe uzikhala kuti umayenda ndi anthu abwino zaka 5 zapitazi bwezi ulipenda pake iwe. Koma chifukwa chakuti umayenda ndi anzako osokonekera okhaokha. Ndifo yake akunena m'buku la Miyambo 22 verse 26 akuti anzeru amasankha abwenzi awo mwanzeru. Anzeru, munthu wanzeru amasankha abwenzi ake mwanzeru. Zaka 5 zikubwerazo iwe ukayenda ndi anzeru uzakhala pena pake iwe. Koma ukayenda ndi chisiru uzakhala chisiru be. Uzakhala be wa miseche basi osapanga zinthu za nzeru. Tione anzatu anzeru kuti nafeso tikhale anzeru. Titamange point number 6. Ndifuna nimalize ana Mulungu chifukwa ndikufuna mfundozi nsakuchedwese muzimve bwino tikuyamba tatimawa watu zochitazi kuganiza tuyamba mawa tikuyamba lero panopa lero tipanga chisankho chomayenda ndi Yesu Kristu konza ubwenzi ndi Yesu Kristu pompa tikachoka pampano tikayambe kuganiza ndikupemphera kuti Ambuye ndipase ndichochita. Haleluya. Haleluya. Bigowi haleluya. Tukuyamba leo. Point number 6 imene tufuna tikhale nayo kuti tichite bwino. Change sintha zimene wakhala ukusintha. Sintha zimene wakhala kudani kuchita. Mwaimva bwino fundo imene iwe uli mmene ulilimo sukuchita bwino. Umapanga zina zake zoti upezere ndalama. Ndezinthuzo kwadusa zaka 5 iwe udakalibe osaukabe. Ndikuti sintha zimene umatani. Alo. Ndikuti sintha zimene umachitazo. Fukwa ngati wakhala ukugulisa tomato kwa zaka 5 sukusintha. Ndiye ukupitizabe tomato imwe. Kutangaza kuti zikadusa zaka 10 uzakhalabe chimozimozi. Iwe kuti ziyende sintha zimene unani
kuchitazo wakhala kabaza 10 years ndesu kusintha ukusaukabe nde ukupitizabe kabaza yewe nde utaza kuti uzakhalabe usakusinthabe zaka 10 zikubwerazo sintha zimene kutani ukusinthazo. Haleluya. Sati kabaza musiretu iyayi kabaza uzipanga peza munthu azikuyendesera yamba kupanga zinthu zina. Haleluya. Panga sintha wonjezerapo pamba chipanga zinthu zina sintha zimene ukuchita kuti zikuyendere. Ndiwina naye yankhula nawo nati inuye muli mmene mulilimo chifukwa cha zinthu zimene mwakhala mukupanga zaka 10 zapitazo. Tanza kuti ngati simusintha zaka 10 zikubwerazo muzakhala chimozimozi. Zosa yogwira yosagwira chofunika chakuti sintha zimene akuchitazo. Vuto ndirakuti anthu amawopa kusintha zimene akuchita. Anthu ambiri amawopa kuti nanga ndikasiziwa nanga ndithera bwanji. Ngati sizinakuthandiza zaka 10 sintha zimene umasinthazo. Haleluya. Nde wina anati anthu ambiri sakonda kusintha zimene akhala akuchita. Akuti munthu amene amakonda kukondwera kusintha ndi mmodzi yekha. Pali munthu mmodzi yekha amene amakonda kuti asinthidwe ndi mwana amene wabibidwa basi. Mwana amene wabibidwa akamamusintha kamakondwera kamwana. Koma anthu ambiri sakonda kutani kusintha. Sintha zimene ukutani ukuchita. Migowi tentisinthe zimene takhala tikupanga ngati sizikutithandiza tentisinthe. Satana akufuna ife zikhala uvutika. John C. Maxwell anati simungasinthe inuyo simungasinthe kuti mkhale uchita bwino. Halo. Akuti siziteka kuti muyambe kuchita bwino ngati mukupitiriza zimene mwakhala mukuchita zimene sizimakuthandizani. Mwaiva fundoyo mwaiva. Ngati mupitirize zimene mwakhala mukupanga simungasinthe mukhalabe chimozimozi. Akuti chinsinsi chakuchita bwino chinsinsi chakupita pamwamba ndi kusintha zimene wakhala ukupanga. Ndi kusintha zimene wakhala ukupanga. Tentipite fundo namba 4. Tikuyenera kuyamba kupanga china chake. Nde vuto limene lilipo ndirakuti tayimveserani fundo iyi. Akuti pali vuto lakuti ambiri akungupanga bezimene amakhala kupanga. Akuti mzimayi amene wakhala nthawi yayitali alibe mwana azioneone kuti ndi matani kuti ndisakhale ndi mwana. Ena amakhala kuti kapena sabereka koma ena amakhala kuti kapena ndamatama chabe. Ndi akuti zimayi amene akufuna kukhala ndi mwana. Haleluya. Sanga makhale ku Migowi amuna kama makhala ku Blantyre. Halo. Amuna kama makhala kuja? Iya makhala kuja? Nde azingoda amunanga mwasikabwaji kubereka mwasikabwaji. Amwana na mwasikabwino. Mwana abadwa. Oi. Sinthan zimene mmapanga. Tiye mai nyamuka tiye Blantyre kwa munako. Ukakhale kumutira munako. Ndi mwana akabwera. Mkazi amene akufuna mwana ayena kusintha. Nde wina nati mwamuna amene wakwatirana ndi mkazi wake akwatirana ndi basi azingoti akazi angawo muli bwanji amayi agona chipinda cha bamba agona chipinda cha mwana amuona. Oi akuyenda kusintha. Haleluya. Ayenda kusintha kuti mwana abadwe. Suma ngoonana kuti mwana abadwa. Pakuyenda tipayambe kusintha. So ukuyenda uyambe kugwira ntchito. Ena ndifa ulesi kwambiri. Nafe mwana timamfuna. Koma kunyumba wako. Mwati tipemphere. Era mabwera kwa ife. Tipempherereni. Kunyumba tilibe mwana. Zimakhala bwana. Bamba magona chipinda chako. Nasasa magona chipinda chako. Sopa. Tiye
tiye mkakonzeka izimenezo ndetiza kupempherereni bwino. Haleluya. Tiyenuko mkakonzeka izimenezo ndetiza kupempherereni bwino. Anthu a Mulungu ndikufuna ndikuzeni sinthani zimene mwakhala mukupanga ngati kufuna zinthu zako zikuyendera. Point number 8. Tidumphe point number 8. Ndifuna nditseke msonkhanowo. Point number 8 kuti practice, pangani lamulo la m'Baibulo, lamulo loyera, timalicha golden rule pa chizungu. Ngati mufuna zinthu zanu zikuyendereni. Haleluya. Golden rule, lamulo loyera limapezeka m'Baibulo, Matthew 7 verse 12. Akuti, so in everything muchita chilichonse, do to others, muzichita kwa munthu wina chinthu chimene iweyo kufuna kuti akuchitire iweyo. Haleluya. Ndikunena zinthu ngati ukufuna uchite bwino, ngati umachitira anthu ena nkhanza, ngati umachitira anthu ena zinthu zoyipa, Mulungu sangakudalitsa. Ndi Bible nakuti uzipangira nzako chinthu chimene unakakonda iweyo akuchitire. Do to others something which you'd have want you akupangire. Chifukwa njoka imadya nyerere. Siyo njoka imadya nyerere. Koma ziwani kuti limafika siku limene njoka ija imafa, nyerere zimayamba kudya cha njoka. Ndi sungakhale wapamwamba nthawi zonse ayi. Ndifuna kuti moyo wina uli wonse, anzathu ena ali wonse amene tili nawo, tizialemekeza, tiachitira anthu ena zinthu zabwino zimene ifeyo tikufuna iwo atichitire ifeyo ngati tikufuna tichite bwino. Chifukwa samawa ziziziwika amenewa azakhala ali pamwamba. Njoka imadya nyerere, koma nthawi imafika njoka imafa, nyerere zimayamba kudya chani? Njoka. Anthu a Mulungu tiyeni tikhale olemekeza moyo wina uliwonse. Chifukwa ngati sukupanga zabwino anthu ena, Mulungu sakudalitsa. Ndakuti ndithu imafika nthawi imene Mulungu amatha kukweza munthu uja iwe mamutu uyu wapansi uyu. Pala anthu ena timaona kuti awa wapansi, Mulungu wakumwamba amatha kukweza amene aja. Haleluya. Amatha kukweza amene aja kuwaika pamwamba kwambiri. Ife amene timaoneka kuti naye anthu kupita sopansi. Anthu Mulungu amatha kukweza osafunsa aliyense, kapena kufosa osaona kuti lili ndani. Yehova amatha kukweza munthu wapansi kwambiri. Mulungu wathu amatha kuchita zinthu zodabwitsa. Ndiye tiye tizilemekeza moyo wina uliwonse. Point number 9. Point number 1 tikuti, number 9 tikuti, osamakhala opanga phokoso. Keep cool. Ukamachita bwino anthu azingoona kuti awa akuchita chanawa, awa akuchita chanawa bwino. Osati ife. Iwe ukamachita bwino anthu azingoona kuti anthu akutanawa awazikwayendera, awazichita bwino. Koma osakhala munthu wonyoza anthu, kumatukwana anthu. Komwe ukhala wolongolongola uchita bwino, anthu azangokugwira pakhosi pamene umadalirapo. Koma ukamapanga mwakachetechete, anthu sazakufuziwa kuti ukulemera chifukwa chani. Haleluya. Panga zinthu zako mwapakachetechete, panga zinthu zako mwachifase. Ananena wina nati, drum imene ilibe kanthu mkati ndi imene imata, ukamayimenya imata bon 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 bon. Koma chidrum chakhala ndi zinthu mkati zinchenga, ukamachimenya chima kuti chinthu chopanda kanthu ndi chimene chimalongolola. Ndiye ungati ukulemera usoti ifeyo simpita inu mungati chidrum chopanda kanthu simpita pasokolo ino. Ndi ngakhale drama zimene zimasokosa ndi ziti kodi macoin tuti tiponye macoin apa 100,000 achita kuti tichita kuziwa tonse kuti kwa drama kusogolo. Koma ndikhoza kugwesa 5 million ya makwacha pano kumbuyo kwamva, koma 100 kwacha ya coin ichita kuti koma ndikagwesa 5 million kusogolo kuno ingogwado bas. Inu osamakhala ozunza onyoza anthu pamalo
ngati zayamba kuyenda tamamanga zinthu zako mwakachetechete. Haleluya. Fundo yomaliza tukunena kuti chani? Fundo namba 10, khala ngati ufuna kuti zikuyendere mmoyo mwako, ngati ufuna kuti uzachite bwino mmoyo mwako. Fundo izi yomaliza kuti khala wachifundo, khala munthu wachifundo ngati ufuna kuti Mulungu akudalitse. Ambiri ife tikulephera kudalitsika chifukwa sindife achifundo. Khalani achifundo. Mwakhala achifundo, Yehova azakudalitsani. Akuyankhula m'buku la Efeso chapter 4 verse 32. I would be kind. Khala wachifundo ndiwa kumva chisoni ndi anzako. Khala wachifundo ndiwa kumva chisoni ndi anzako. Koma ambiri ife ndifuma mtima anthu ankhanza sitifuna kumva chifundo ndi anthu ena. Nde wina anayankhula nati, anthu amene zina lake Felix Banda anati, munthu amene amayika chimwemwe pa nkhope ya munthu wina amene ali mchisoni, ameneyo amachita chinthu chachikulu kwambiri chimene ngakhale munthu wosaona akhoza kuona, amene ngakhale munthu wosamva akhoza kumva. Kupanga chifundo munthu wosaona amaona chifundo, munthu wosamva ukapanga chifundo amamva. Ngati ufuna zikuyendereni mukapanga zonsezi, mukhale anthu achifundo. Amayi ndi ababa kumigowi, khalani amayi achifundo, khalani achisikana achifundo. Yehova azakudalitsani, Yehova azakudalitsani. Kindness, chifundo ndi chiyankhulo chimene osaona amachiona, osamva amachimva. Mayi wina, ndifuna ndimalize sopa. Mayi wina anaphika chakudya chake, napita kumalo kumene kunali ana opemphachi. Kunali malo ena macha kuti kuntaya, ngati kuplanta kuli malo ena kuntaya. Ndi anyamata ana masikina mapita kumene kucha, amakatolatola kumene kucha. Ndi mayiyo anapitaso kumene kukuma. Iye anatenga gaimuri yake, ataphika mpunga wake, anatenga malaya abwino, anakafika kuja takapeza tanyamata tiwiri titatu. Amayi makulu awo anamwalira timakhala. Haleluya. Satana atu ndi waboza, afuna tisamalize bwino. Tamaliza bwino wake, tamaliza kale. Watimisa magesi koma paka mapanga watimiza hapo ngati. Akwakuti malize msonkhano huu, nimalize mfundo yomalizayi, ndikuti nzimayi anaphika mpunga wake, ataphika mpunga wake ananyamula malaya ndi sapato,